Añár bou ri, añár bou asé ki de? Bou asé ki de? Hoçé? Bou asé ki de? Hoçé, hon zagar mazé iín? Hé? Ó buli hoór? Kene to hoós na? Na, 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 Hasomor bacca bou asé na? Hé? Tui eçe niki? Tui ya faiyós na naki no fos? Marketor mazé bou asé ki de, bou to. Ói, ói, marketor mazé aijjó de buzílam. Mogor golti honnóttu giyói, keéngori giyói de? Moskari gorí de noó. Borabor hoó de, añí biccác goijjí. Hoddúror mazé hoós na? Andurjama alar mazé. Toi tíya, tíya, añí aiyír, aiyír. Añí aiccúm na, naki no aiccúm? Bou tuáñra bái tíya. Giya hoóidde, buzílam. Añí ki aiccúm, naki no aiccúm? Hé, no, giya, ya, tui keén goródde? Hé? Noké mator matsá na? Naki buar gúm ói giyé de? Furan no eri de naki ar kuli anor? Ói, ói, hotá buzón ói de. Toi giya wa, ekka tui abadi market to ekka lori sori no zar na? Lori hotá asé na? Añár bou ri, añár bou asé ki de? Óra, kene añí no, tor bou asé ki de, buzí? Neçe disturb goródde. Hotá yián no. Tor bou asé de yián añí fúnni foilla. Uda hoilé uda raksá, uda bóçor guré haçi don. Tottú honó giya asé na? Saá asé na ya? Ene buzá no zar hoiré haçi de, ar uggúa fai fán lad diya.